Mersi pour gard sa randevou avek lekip Sport SBC. Mon konmans avek atletik, kot Lekol Plaisance in met en lafen avek dominasyon Anse Royale dan konpetisyon cross country pour bann lekol. Sa levennman anyel ki pour bann lekol segonder ti fer ozordi, kot la ti annan lakours pour fiy e garson kategori anba 14 an, anba 16 an e anba 18 an. Pour bann fiy, se Lekol Plaisance ki ti fini meyer, tandis ki Anse Boileau li ti fini meyer lo kote bann garson. Me an zeneral, se Plaisance ki fini meyer lekol devan Lekol Anse Boileau. Nou pou annan en reportaz detaye lo sa size dan enn nou prosen bilten. Mon kontinyen avek foutbol, kot Saint Michel in konn son premye viktwar dan konpetisyon an preparasyon pour nouvo sezon. Dan match Stade Linite ozordi, Saint Michel i bat Au Cap par 5 gol lo 0. E apre, dan en rankont pour bann lekip trwazyenm divizyon, Stade Populaire, Rovers i fer viktwar 3-2 lo Veteran Mont Buxton. Bann match foutbol i kontinyen demen, 5h30, Stade Linite. Lot match ant bann lekip premye divizyon, i annan Victoria City ki pou zwenn lekip Northern Dynamo. Reste avek sa konpetisyon, preparasyon pour nouvo sezon, dan dezyenm divizyon, i annan nouvo lekip Mont Fleuri ki lo en bon parkour. Yer, sa sanpyon trwazyenm divizyon sezon pase ti konn son trwazyenm viktwar konsekitiv depi son larive dan sa lig. Toudmenm, Mont Fleuri ti bezwen sorti deryer pour fer viktwar 3-1 lo Real Maldives. Pourtan dan sa match Stade Linite, se ti Real Maldives ki ti konmans tre byen, selman 9 minit ti ase, ler ki Yen Bibi i esey fer back pass avek goalkeeper Mario Banane, boul i al direkteman dan gol pour louvertir skor sa rankont avek sa own goal Bibi. Apre sa, bann zwer Mont Fleuri ti pouse pour rod sa gol egalizasyon, ler ki Raphaël Jacqueline i shot, son lese ti tro direk lo goalkeeper Madrid Adrien. Mont Fleuri ti'n konmans vin danzere toudmenm dan latak. Dan 20yenm minit, goalkeeper Adrien ti met en pli bon parad pour sov lese Rino Pauline. Repons Maldives ti dan 6 minit pli tar, ler ki Josip Ravinia, dan en bon pozisyon, i tant en lese lob ki pa ti lo target. Me dan 30yenm minit, lo gran pas kaptenn e defanser Mont Fleuri, Joshua Barra, sa enn ti tonm byen pour Gervais Croiset ki mont solo pour li egaliz skor 1 lo 1. Dominasyon sa lekip Mont Fleuri ti kontinyen apre sa, zis 3 minit apre, Croiset ti vwar son lese ganny arete par goalkeeper Adrien, skor premye lanmwatye ti termin egal 1 lo 1. Apre, dan dezyenm lanmwatye, Mont Fleuri ti reste organize dan milye laplenn, zot ti menasan, zis 10 minit apre break, Rino Pauline ti pre pour fer skor vir dan zot lavantaz, me goalkeeper Adrien ti sov sa enn avan ki boul ti deflekte lo crossbar. Me sa dezyenm gol ki Mont Fleuri ti pe rode ti pou vini swivan corner zwer ranplasan Dwayne William, boul ti ganny degaze pa pli lwen ki obor kare penalti, kot la Rico Rowdy ti skor avek en lese 20 met, i donn Mont Fleuri lavans 2 gol lo 1. Sa lekip an ble pa ti pou tanporiz nanryen, okontrer zot ti kontinyen pous for dan latak, ler Croiset i shot, goalkeeper Adrien ti sov son lese. Sa lekip ti reste menasan, sans ti rar pour Real Maldives, lo pas William, Jacqueline i aranze pour Pauline, ti en zoli konbinezon, me goalkeeper Adrien ti osi vizilan. Apre, ler ki Real Maldives i perdi posesyon dan zot zonn defansiv, pas latet Croiset i tonm pour Rino Pauline dan kare, ki trouv semen pase devan goalkeeper Adrien, i skor en trwazyenm gol pour donn Mont Fleuri viktwar 3-1, ki'n gout son premye defet dan de match. Pour Mont Fleuri, sa ti zot trwazyenm viktwar konsekitiv. Preparasyon parey laplipar letan, kot nou vini nou train, e parey ou war ozordi nou'n vini nou'n zwe match parey nenport ki tim. E Mont Fleuri parey, ler nou'n mont dan dezyenm divizyon, nou ankor still pe gannyen, e nou pou kontinyen vini parey nenport ki tim pour nou gannyen osi. E match, premyerman, nou satisfe nou. Pa akoz nou'n perdi ki nou pa satisfe. Nou kontan, nou travay bann pti keksoz dan practice, e nou pe esey met li an aplikasyon. La nou vwar si i marse oubyen i pa marse. Mwan, parey mon'n dir avan, nou vin la, nou prepar nou pour Out, pa pour la. La nou zis nou met bann tim, nou rod balans. Apre, firamezir letan pe arive, konpetisyon pe aprose, la ki nou vin pli for. Kit foutbol, nou vwar basketbol, kot konpetisyon play-off i konmanse demen. Byensir, sa tournwa pe ranplas lig pour bann lekip zonm. Demen, i de rankont zonm dezyenm divizyon, 5h30, Baba Academy kont lekip PLS Saints. E sa pou swiv 7h diswar avek match AB Boys kont lekip Anse Etoile. Sa de match pou byensir zwe Palais des Sports. Nou lot size i laboks. Akote bann zenn, ti osi annan trwa konba pour bann bokser elit dan premye konpetisyon ki federasyon i organize sa lannen. Dan nou reportaz ozordi, nou pou vwar de sa bann konba. Sa i Emmanuel Bell kont Sébastien Waro e Shane Boniface kont Dylan Vidot. Premye konba pour bann elit ti dan kategori 91 kilo e plis ant Emmanuel Bell an rouz e Sébastien Waro. Zot konba ti trwa round 2 minit e enn bann keksoz remarkab avek bann bokser elit i ki zot pa servi proteksyon pour latet. Emmanuel Bell an rouz ti paret pe fer mazorite latak konmansman premye round, me pa ti tro efektiv akoz son oponan ti'n byen met son defans. Pti a pti, Waro ti konmans antre dan sa konba e kapab fer pase son bann latak li osi, e apre rekil byen pour gard son distans. Ti en premye round ase trankil, me toudmenm enn kot sa bokser an rouz ti paret annan sa pti lavantaz. Dezyenm round, Sébastien Waro an ble ti konmans for, me son oponan ti reazir vitman pour kapab kontre son bann latak. Ti konmansman en dezyenm round kot Sébastien Waro ti kapab gard son oponan okipe avek bann jab ki ti fors li reste lo defansiv. Emmanuel Bell ti'n konmans santi danze e la i ti konmans rod sa aksyon pour petet ganny sa knockout, me son oponan ti gard byen son distans pour anpes sa arive. Malgre Waro ti pe fer plis latak dan sa dezyenm round, me ti mank lafors dan son bann kou pour vreman enkyet son oponan. Toudmenm, ti tre bon performans sa zenn bokser dan sa dezyenm round 2 minit. Trwazyenm e dernyen round dan sa konba kategori 91 kilo e plis, ti sa enn ki ti pou desid en venker. Emmanuel Bell an rouz, pli eksperyanse, ti vey byen sa loportinite pour fer konte e gard presyon lo son oponan ki li ti plito lo defansiv. Ti en dernyen 2 minit kot Sébastien Waro ti ankor fer bann latak ki ti pe donn li bann pwen, me ti ankor mank lafors pour vreman ganny sa knockout. Emmanuel Bell osi pa ti pe mal fer dan sa dernyen round e tanzantan profite ler son oponan ti negliz son gard. Isi ti presyon sa bokser an rouz ki ti pe rod sa knockout, me Sébastien Waro ti reste solid lo son lipye. Lafatig ti'n konmans evidan lo kote toulede bokser, malgre toulede lantrener ti pe demann zot bokser pour kontinyen atake. Dan bann dernyen segonn sa konba, Sébastien Waro ti reisi fer enn de pwen ki ti petet fer sa diferans. Alafen ti viktwar 2 lo 1 pour sa bokser antrennen par Roland Raforme. Lot konba ti dan kategori 75 kilo, Shane Boniface an rouz e Dylan Vidot. Boniface i en non ki abitye dan laboks, me ti reste pour li prouv sa lo ring. Sete li menm ki ti konmans met en pe presyon boner avek Vidot ki ti pe plito ankor pe etidye son oponan. Sa konba trwa round, 3 minit, ti konmans trankil dan sa premye round. Mazorite latak ki ti annan ti plito sorti kot Shane Boniface. Sete ver lafen sa round ki Dylan Vidot ti ganny en pti pe konfyans, me ti reste en premye 2 minit dan lavantaz sa bokser an rouz. Dezyenm round, nou ti ekspekte trouv plis avek Dylan Vidot an ble, e wi, i ti pli agresiv e la kapab fer konte enn de son bann latak. Boniface, sirman pli eksperyanse, ti konnen mannyer pour kontre son oponan e fer pwen ler ti neseser. Ti sirman en pli bon dezyenm round ki sa enn premye, sirtou avek Dylan Vidot ki ti pli lo ofansiv. Ver lafen sa round, Shane Boniface ti'n fer ase pour li ranport sa dezyenm round osi. Trwazyenm e dernyen round ti sa enn kot Dylan Vidot an ble ti devret donn tou, De Boniface osi ti'n sorti tou pour li ranporte li osi. Sete sa bokser an rouz ki ti konmans byen avek son oponan ki ti'n konmans perdi fizikman. Isi ti tre bon konbinezon gos drwat ki ti met Vidot anba presyon e ti forse rekile. Boniface ti apre reisi en lot latak ki ti sekwe son oponan, Vidot ti napa swa me pour reponn li osi. Bokou anpaye dan sa dernyen round, sirtou avek lafatig ki ti'n konmans antre. Alafen ti en lot 2 minit kot sa bokser an rouz ti'n fer pli byen ki son oponan, sa ti konfirmen avek viktwar 3-0 pour Shane Boniface dan sa konba 75 kilo. E lot konba pour bann elit ti ant Hendrick Allisop e Adrian Voltaire, sa pou dan enn nou prosen bilten. Ebyen, se avek sa ki nou osi ariv alafen nou bann nouvel spor pour ozordi. Mersi pour ki'n swiv. Pa bliye zwenn nou ankor demen pour plis aktyalite sportiv.